Good evening, my dear students. How are you? We are going to learn a new lesson, Unit 9, Period 3, for the 11th grade, Scientific and Humanitarian Stream, Language, Relative Clause. بداية بدنا نعرف إيش الهدف من الريلاتيف كلوز وإيش معنى الريلاتيف كلوز. ريلاتيف كلوز هنا معناه جمل الربط. الهدف منه إنه نربط بين جملتين منفصلات into one longer sentence. To join two separated sentences into one longer sentence. هذا واحد. Number two, لكي ما نكررش السبجكت، ما نكررش البروناون ونضلنا نعيد ونزيد، لا نستخدم الريلاتيف بروناون المناسب. طيب الريلاتيف كلوز في عندنا احنا ريلاتيف بروناون طبعا لازم نستخدمها في هذه الجمل الوصل like عندك where for a place, who للعاقل for person, that for person or thing تيجي مع العاقل وغير العاقل, which لغير العاقل, when for time للزمان, and whose للمكان للبوسيسيف للملكية. تمام. الآن بدنا نطبق الريلاتيف بروناون في الجمل المناسبة إلها. قبل ما نطبق بدنا نتعرف في الأول على أقسام الريلاتيف كلوز. في عندي القسم الأول defining relative clause يعني جمل الوصل المعرفة، وجمل الوصل المعرفة تنقسم إلى قسمين full and reduced. يعني full defining relative clause جمل وصل معرفة كاملة، وعكسها reduced defining relative clause. في عندي القسم الثاني النوع الثاني non defining relative clause جمل الوصل الغير معرفة. كيف يعني غير معرفة؟ يعني أنا بضيف إضافة، الإضافة هذه ما بتعطي معنى مهم للجملة. طيب نرجع لجمل الوصل المعرفة الفل full defining relative clause like what؟ مثال she is the student، هذه الطالبة بدي أنا أعرفها. تمام؟ بدي أعرف الطالبة هذه who or that got the full mark، هذه اللي حصلت على العلامة الكاملة ولا غلطة، فأنا ميزتها، أعطيت إلها تعريف للطالبة هذه، أعطيت إلها معنى للجملة وجملة مهمة، إضافة مهمة. تمام؟ فعشان كده إحنا لا يمكن نستغنى عن who or that. هذا واحد. اثنين ما بنستخدم عندي الكوما لأنه هذه تعتبر defining جملة وصل معرفة كاملة. طيب نشوف النوع الثاني that's the same story I read at the cinema last week. أو هنا that's the same story I read without the cinema. هنا مش غلطة مطبعية، فهنا ممكن هي جملتين هذه كانت that's the same story I read the story، فهنا احنا بنختصرها that's the same story أنا قرأتها، ما استخدمنا هنا which or that، عشان كده reduced relative clause. النوع الثاني non-defining relative clause جمل الوصل الغير معرفة. في عندي أنانسي، ومشهورة قصص أنانسي في أفريقيا، قصص أنانسي المشهورة. who is مين هو أنانسي؟ هذا يعتبر يعني a clever spider. تمام؟ is the hero of the tale. فأنا لو بدي أنا أتخلص أو delete أو أشطب أستغني عن who is the clever spider وأكتفي بالسبجكت والفيرب والأوبجكت أنانسي is the hero of the tale، في عندي معنى كامل، في عندي structure كامل subject verb object. فلو بدي أنا أتخلص من اللي between commas هذا ما بيأثر على معنى الجملة، فلذلك أنا بسميه non-defining relative clause. طيب open your book my dear student at the top of the page. في عندك unit 9 period 3 number 1 look at the examples then complete the grammar rules by adding a tick to each row بالنسبة للتيبل اللي below it. examples number 1
defining relative clauses. نتعرف أكتر جمل أكتر. fairy stories. What's the meaning of fairy? imaginary يعني خيال. قصص الخيال غالبا often feature. What's the meaning of feature? زي ما احنا أخذناها include تتضمن. قصص الخيال تتضمن animals which or that talk. أنا ميزت عرفت قصص الخيال إنها تتضمن حيوانات تتكلم. تمام؟ طيب the next. Jack is a young boy. هذا Jack who or that lives with his mother. وجاك هنا مش أي جاك، إحنا بنحكي مش عن أي جاك، بنحكي عن the giant Jack. برضو we have already studied about him. The woman who or that found me والله was very polite. تمام؟ فأنا ميزتها إنها very polite. فإحنا إيش بنلاحظ على الجمل هنا إنه بنستخدم في defining relative clauses نستخدم which or that. This is number one. Who or that. حاجة تانية إنه we can't use commas في الإكسترا information. تمام؟ بينما in non-defining relative clauses Jack has a bean plant. طبعا هذه حبة الفاصولياء أو نبتة الفاصولياء أو البازيلا which grows very fast and very high. طب ما أنا في عندي subject و verb و object. الإكسترا information هذه we can delete it. صح ولا لا؟ فإن عشان كده في عندك كوما at the end of the sentence أجت الإكسترا information. He has 2 strong sons who live with him. طب أنا if I delete who live with him الستركتشر والفورم والمعنى كامل meaning his subject has the verb 2 strong sons الobject. Nancy who is a clever spider is the hero of the tale. برضو the same. Nancy ممكن إحنا نحكي Nancy is the hero of the tale. خلصنا. ما هو معروف نانسي إنه هو a clever spider. طيب تعال نشوف هنا الجرامر rule. Complete the grammar rule. Number 1. The relative clause is used to make it clear which one or ones we mean. طبعا هنا استخدمنا relative clause أدوات الربط أو جمل الربط عشان إحنا نوضح أكتر عن مين إحنا بنحكي عن السبجكت اللي إحنا بنحكي عنه. هذا في defining ولا none or both. طبعا فكري معاي في defining relative clause. Number 2. The relative clause is used to add extra information. في عندي أنا إضافة زيادة عن اللزوم. وين هنا؟ في non-defining. Number 3. We use commas. الكوما هنا to separate the information in the relative clause. الكوماز where in defining ولا non-defining؟ طبعا هنا في non-defining. Number 4. The relative clause should follow the noun it describes. إيش رأيك؟ إحنا سواء في defining or non-defining لازم إحنا نعطي relative clause نصفهم. We often use that. انتبهي لذات هنا instead of which or who. وين؟ that ممكن استخدمها في defining relative clause لأنه it's يعني we can't use it في non-defining. 6. We can't use that instead of which or who and in non-defining relative clause. Let's move to the next. Activity 2. Join the 2 short sentences to make one longer sentence, replacing the underlined parts with relative pronouns. Use that where possible. Number 1. Some children grow up reading stories. They have better exam results. الآن بده يعرفنا إنه الأطفال اللي بيكبروا وهم بيقرأوا القصص they هنا what does they refer to
some children. طبعا هم هيحصلوا على نتائج اختبارات أفضل. بننزل هنا children who بدي أميز الأطفال اللي بيكبروا بينموا وهم بيقرأوا القصص. طبعا they هنا we have to omit it. سيركل عليها cross it. تمام؟ الأطفال who grow up reading stories have better exam results. Okay, هنا في عندي استخدمت who or that. This is a full defining relative clause. Number 1. The story happens in Jaffa. اللي هي يافا. Jaffa is a city in Palestine. طب ما هي well known Jaffa is a city in Palestine. How can we do it now? The story happens in Jaffa, which is a city in Palestine. تعتبر الجملة non-defining relative clause لأنه we can نكتفي بالقصة حدثت في يافا. تمام؟ سواء من الستركتشر أو المينينج. هنا في عندي structure كامل subject verb object. Number 2. Have you seen the letter? It came yesterday. It هنا refer to what? To the letter. يلا حلي معي. Have you seen the letter? إيش بنعمل بإت عشانها مكررة؟ We can إيش؟ We have to إيش؟ cross it. So طبعا نستخدم which or that. Have you seen the letter that came yesterday? ما ننساش question mark. Example number 3. The main character is very poor. He has 3 sons. He referred to the main character. طيب, let's do it. The main character who has 3 sons is very poor. طب أنا ما يعنينيش إنه هو كم who has 3 sons, 2 sons, only 1 son. المهم الشخصية نفسها is very poor. Non-defining relative clause. Let's move to the next. يلا to activity 3. Look at the examples of defining relative clause وانتبهي دائما للعنوان للسؤال للهيدلاين. في عندي هنا كلهم defining relative clauses جمل وصل معرفة. Then circle the correct words to complete the grammar rule. في عندي رقمي لي هنا number 1. Children visit the other words. الأطفال اللي بزوروا العوالم الأخرى يعني قصص الخيال. That stories describe قصص الخيال اللي إيش بتصفها. طيب number 2. They هم الأطفال بيتعلموا to question. إيش يعني to question؟ يعني to ask. بيسألوا العالم اللي هم شايفينه around them. Okay. Number 3. That's the woman. هذه تلك المرأة that اللي أنا I found. طيب نشوف إيش المطلوب هنا. Complete the grammar rule. بحكي لك في الإكزامبلز other words ورقمي معاي هنا أو underline children subject, visit الverb, the other words الobject. The same في example number 2. They subject, underline learn to question الverb the word الobject. Number 3. That subject is الverb the woman object. المطلوب بالنسبة ل other words و the word و the woman اللي احنا already علمنا عليهم انهم are the subjects or objects of the verbs. Already we have done them. معناته they are the objects. طيب number 2. When the pronoun that refers relative pronoun يشير إلى subject or object طبعا to the object. لأنه شوفي هنا that's the woman تلك المرأة وإحنا اتفقنا إنه the woman الأوبجكت اللي أنا اتصلت عليها فذات تعود على الأوبجكت that هنا تعود على the word that هنا refers to the other words. I hope you have understood it. طيب let's move to the last activity.
Join the two short sentences together to make one longer sentence. Use that استخدمي that where it is needed ولكن leave it out if it is not needed. Look at this very nice car. That's the car I wanted. That's the car I want to buy when I am rich. المطلوب. This is the book. Okay. هذا الكتاب. I was reading it yesterday. طيب I was reading it yesterday. it circle على it هنا عائدة على شو؟ على the book. هذا الكتاب اللي أنا already كنت أقرأ فيه. I was reading it yesterday. بدنا نحل إحنا هنا. إيش بدنا نقول هنا؟ ديري بالك انتبهي هنا ال I مش عائدة على الأوبجكت في الجملة الأولى. فبدنا ننتبه. اوكي كيف هيكون الحل هنا؟ This is the book. هذا الكتاب. ممكن أنا أستغني عن ال relative pronoun. ما بستخدم that هنا لأنه زي ما حكينا ال I هنا separated. ما بعيد وزيد أنا في نفس السبجكت والأوبجكت. فبناء عليه تعتبر الجملة هذه defining relative clause reduced. مقللة. كمان في شغلة تانية it هنا سيركل على it عائدة على the book. فبناء على ليش أنا أعيد وزيد؟ فهذا الكتاب اللي أنا قرأته الذي قرئ أو تمت قراءته اللي أنا كنت أقرأه yesterday. طيب number 2 that's the same film I saw it at the cinema last. برضو هنا أولاً الآي لا تعود السبجكت في الجملة الثانية لا تعود على الأوبجكت في الجملة الأولى. حاجة تانية it هنا عائدة على the film. تمام؟ the same thing يعني we are going to do it. That's the same film I saw وبنشطب it at the cinema last week. برضو the next defining relative clause reduced. Okay. طيب number 3 this is a folk tale. هذه حكاية شعبية. I remember it from my childhood. فهي كيف هنا برضو this is هنا في عندي also ال I في الجملة الثانية لا تعود على الأوبجكت في الجملة الأولى. حاجة تانية في عندي it ف the same thing reduced. لازم إنه إحنا سيركل على it و إيش deleted لأنها تعود على الحكاية الشعبية. This is a folk tale I remember from my childhood. Number 4 she's the new student. هذه الطالبة الجديدة اللي وصلت الأسبوع اللي فات. هنا ميزتها. شايفين شي هنا السبجكت في الجملة الثانية عائدة على الأوبجكت في الجملة الأولى. فهي اللي we can cross it وبنشتغل على الموضوع على أساس إنها defining full relative clause. She is هذه الطالبة الجديدة student من غير الإس عفوا التي وصلت last week. Full defining relative clause. ظريف brings back gifts. They are from different parts of the country. وهنا ظريف brings back gifts which طبعا they هنا عائد على gift. طب نشطب they which or that are from different parts of the country. أتمنى إنكم فهمتوا الدرس. Stay motivated my dear students and study hard.